düyən dəmaq çalmaqlıqda qavusuki nahr ediltin nahr deylərinin tertibi nə mə düyedik duran yerine yeka ayağını köstök diyerle ayağını ödüğünü danyalla. O bir ketkir bıçak bilen, bir ucurrak bıçak bilen, şu turatında boyun bilen kurtağının arasına inerlekem şu tahtında bir yumuşak yer var. E onun için şu tahtını dilik gövür yerle, ketk şu dik duran yerine. Otam zaman kan dökü diye, çoğup çık diye, kan dökülü ver diye, dökülü ver hayi git iki çöküp, bir kaptalağın rahatlıkla yıkılıyor, ya rahatçak yıksan O şu çıktan çıkıp da varakim bir urmudan galından soram ondan soram kellenin etenden mara bokurdan damağın salyalla elbette türkmen ilaratına hafa ol ya dip diyor diyan dangıp soram nahret diyenler ya der kul nahr etmenin musliman doğun onun elbette günah kesir yok yönü qavsi soğa bir raşoki dünyanın şu turatında nahret damağın salmaklık